Welcome to MS Arakani YouTube channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain, keén asó, gom asó né? Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Emarjensi hóbor hoó de né inore? Gorom hóbor eriya, nuiya gorom hóbor. Ó báiyain, eçé misá asá hotá nái. Ehón de asé, ki nam hoó de asé, ecára nuwás foriyóre aiyóre, nuiya hóbor tuáñra thaim nái hoó de nuwásor age hoibálla buliyóre. Toi biccác goró no goró, yián tuáñrar Allah zane, tuáñra zano. Kintu endilla ekkán hás hóbor, añí ebbe kemor bútottu faiyí de hóbor. Yá, eçé kemor mazé ziín manúic zon tullíya, maincóre inore gail no diyó, añára enten goró, kome ki goríbo no goríbo, enten hodin hotá añára hoóira, bazu báiyain de zetará etaraf gorór, ítarare hoóir, manúic uiththé, manúic ine ki goró, soó en hoóira. Kintu yíanottú aró bicí dhoóñr ekkán hóbor. Kemor bútore age ziín de asé añárar mor báiyain ziún accíl. Mor báiyain zodún asé, Alekin hoó de jamaat íba. Rohingya Solidarity Organization, Rohingyar, ismu, hás gorí ere de asé Alekin hoó de jamaat íba. RSO. RSO gán eddur konfarm no, kintu Alekin hoó de zetún asé, iín beggún kusái asé, kemor mazé ehón sáf gorí tará beggún kem goillé. Onora hotá mano no mano, kintu koribor mazé dekíba onora. Kintu endilla ekkán hotá añí hoi fari de, zibáttu añí biccác gorí, añí sogú deikké bang gorí hotá hoi de, endilla biccác gorí fari de añí manúic. Manúic íba eddur biccác যোগ্য manúic, íba galottú, zuban mubarokottú hoi fari de, fúinni de, deikké de, hálot cúndor gorí tará kemor mazé cúndor gorí de asé ehón furutuni gorór. Buijjó né báiyain? Tetalla hoóidde keén goittám? Koumottú honókka kessú uçíbo hon age, íbar uzu saái táki, íba bála óibo holla entaari. Kintu koumor tokdir bicí hálot nazuk. Háre hoitám? Hoóre zai kiyór duk hoçé buzáitam boi? Etalla hoóidde hás gorí kembací ól. Onora ziín de asé bót tót diyére manúic zon ikká ikká tuillá tuillá hoóra. Íin onora buzí farór hálot. Íin añára buzíbar kessú nái báiyain. Añára baár decóttu ziín wotónor muhábbot, koumor muhábbot zeddúr asé eddúr deháiyore, añára éçe egana gucthí asé, bái bondú asé, faijja aijja aiccé, dec báñgiyore bekkún aáigiyé goi. Yar age yó honó egana gucthí no táile yó, añára oinno oinno zagat mazé. No buzó, añárar fuzzíyan hefazot asé, añárar jan hefazot asé, añárar mal hefazot asé, añárar sób kessú hefazot asé. Kintu añára kessú baáttu abas tulí de, onorar mal, jan, sób kessú hefazot tákibolla buliyore. Kintu báiyain, onora zuún sudda háitoré de asé, aijja kemor mazé abbar zaga diyó, kem mazé cánti accíl, kem hótom ói zaibói. Buijjó né? Zuúnore koume fura, koume bála bura deikké de báiyain de hoiyé de, koume bekkúnor matár uore beraitó. Te ó báiyain, kiyólla tuáñra nahók abbar ken zalem hodún de asé, endilla kúni hodún de asé, motto de asé, kemor mazé zaga dóro báiyain. Te baki ín tuáñrar morzi ó báiyain, añára kessú honó gorí faijjum de no tuáñra. Tuáñralla añára perecani gorí faijjum, becittú beci duicarar hotá hoi faijjum. Hotá eddur óibo de báiyain. Baki yián kembací ól, onorar tokdir, onora ziyán mone hoó yián gorí faribá. Baki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.